Vivíamos cerca del monte, en una casa vieja de madera que crujía incluso cuando no había viento. Desde niño escuché historias sobre una bruja que rondaba el lugar, pero nadie se atrevía a decir su nombre en voz alta. Decían que hacerlo era invitarla a entrar en tus sueños. Mi abuela me advertía que nunca saliera de noche, especialmente cuando la luna estaba llena. Juraba haber visto una silueta encorvada caminar entre los árboles, arrastrando algo que sonaba como huesos golpeando la tierra. Una noche, mientras intentaba dormir, escuché que alguien susurraba mi nombre desde el exterior. La voz era dulce, casi maternal, pero había algo antinatural en su tono. Sentí un frío profundo que me paralizó. Me acerqué a la ventana y vi a una mujer de cabello largo y negro, tan negro que parecía absorber la luz. Sus ojos brillaban como brasas y su sonrisa era demasiado amplia, imposible para un rostro humano. Al día siguiente encontré marcas de pies descalzos alrededor de la casa. No eran normales. Los dedos eran largos y retorcidos como garras. Mi abuela al verlos comenzó a rezar con desesperación. Las noches siguientes se volvieron insoportables. La bruja comenzó a aparecer en mis sueños, sentada al pie de mi cama, acariciando mi frente mientras murmuraba palabras en un idioma que no reconocía. Despertaba con rasguños en los brazos y un sabor metálico en la boca. Nadie me creía hasta que mi primo desapareció una madrugada sin dejar rastro. Lo buscaron durante días, pero solo encontraron su sombrero colgado de un árbol, manchado de algo oscuro que no parecía sangre, sino ceniza. Una anciana del pueblo confirmó lo que temíamos. La bruja se llevaba a los niños para rejuvenecer. Cada desaparición la hacía más fuerte. Intentamos huir, pero el camino se cerró con una niebla espesa. Entre ella, escuché su risa, cercana, burlona. Esa noche la vi entrar a la casa sin abrir la puerta. Caminaba flotando y su sombra se movía antes que ella. Mi abuela intentó detenerla con rezos, pero la bruja solo la miró y la hizo enmudecer con un gesto. Me tomó del brazo. Su piel estaba helada, como tocar un cadáver. Sentí como algo se rompía dentro de mí. Ahora escribo esto desde un lugar que no reconozco. No hay sol aquí, solo la risa de la bruja, y sé que pronto seré como ella. En el pueblo se decía que los duendes vivían cerca del río, donde el agua se volvía oscura incluso al mediodía. Nadie se acercaba, excepto los niños que aún no sabían tener miedo. Mi hermano menor comenzó a hablar de un amigo pequeño que jugaba con él al atardecer. Decía que tenía ojos grandes y una sonrisa torcida. Al principio pensamos que era imaginación, hasta que empezaron a desaparecer cosas, juguetes, comida, herramientas. Siempre regresaban, pero rotas o manchadas de lodo. Una noche escuché pasos diminutos corriendo por el techo. Eran rápidos, nerviosos, acompañados de risas agudas que se colaban por las rendijas. Mi madre dejó ofrendas para calmarlos, como aconsejaban los viejos. Pan, leche, dulces. Pero eso solo empeoró las cosas. Los duendes comenzaron a entrar a la casa. Los veía de reojo, escondiéndose en las sombras, observándonos con ojos que brillaban como los de animales. Mi hermano empezó a cambiar. Hablaba solo, reía sin motivo, y su mirada se volvía vacía. Decía que pronto se iría a vivir con ellos. Una madrugada lo escuché gritar. Cuando entré a su cuarto vi pequeñas manos jalándolo hacia debajo de la cama. Intenté sujetarlo, pero algo me mordió el brazo con fuerza inhumana. Sentí dientes afilados romper mi piel. Logré encender la luz y todo se detuvo. Mi hermano estaba solo, pero su sombra no coincidía con su cuerpo. Esa noche, los duendes dejaron marcas en las paredes, símbolos que nadie supo interpretar. El aire se volvió pesado, casi irrespirable. Un curandero vino y dijo que ya era tarde.
Los duendes lo habían marcado como uno de ellos. A la mañana siguiente mi hermano desapareció. Solo encontramos huellas pequeñas que se dirigían al río. Desde entonces, cada noche escuchamos risas infantiles mezcladas con llantos. Y a veces, alguien toca la puerta con golpes diminutos. No abrimos. Sabemos que si lo hacemos, ellos entrarán de nuevo. La gente del pueblo evitaba mirar hacia el cerro después del atardecer. No porque no hubiera nada que ver, sino porque sabían que algo los observaba de regreso. Decían que ahí vivía una bruja antigua, más vieja que las mismas piedras del camino. Yo no creía en eso. Pensaba que eran cuentos para asustar forasteros, hasta que una tarde me perdí mientras buscaba ganado. El cielo se oscureció demasiado rápido, como si alguien hubiera apagado el sol a propósito. El bosque comenzó a cambiar. Los árboles parecían moverse cuando no los miraba directamente, cerrándome el paso. Cada sendero me regresaba al mismo punto, un claro donde el aire se sentía espeso. Entonces escuché una voz. Era débil, temblorosa, como la de una anciana pidiendo ayuda. Sonaba humana, desesperada. Contra mi instinto la seguí. Llegué a una choza hecha de ramas, huesos y telas podridas. El olor era insoportable. Dentro estaba ella, una mujer encorvada con el cabello largo arrastrándose por el suelo y los ojos hundidos en la cara. Me ofreció agua. Su sonrisa mostraba encías negras, sin dientes. Cuando bebí, sentí un ardor que bajó por mi garganta hasta el estómago, como si hubiera tragado ceniza caliente. Mis piernas comenzaron a fallar. La bruja se enderezó lentamente y su cuerpo crujió como madera vieja. Me dijo que ahora el cerro ya me conocía. Desperté colgado del techo, atado con cuerdas hechas de cabello humano. A mi alrededor había frascos con cosas que se movían, ojos que parpadeaban, lenguas que golpeaban el vidrio. Ella cantaba mientras molía algo en un mortero. Con cada palabra sentía que un recuerdo se borraba. Olvidé el rostro de mi padre, luego el de mi madre. Logré soltarme y corrí, pero el bosque se doblaba sobre sí mismo. Cada camino me llevaba de regreso a la choza, donde la bruja me esperaba más joven cada vez. Finalmente me tomó del rostro y me miró fijamente. Sentí como algo se desprendía de mí, como si arrancara mi sombra. Cuando desperté estaba de pie en el cerro, llamando con una voz que no reconocía. Ahora soy yo quien pide ayuda. Y cada vez que alguien me sigue, la bruja sonríe desde la oscuridad. Los viejos del pueblo siempre decían que ciertos caminos no debían recorrerse de noche. No porque estuvieran mal hechos, sino porque algo caminaba con quien se atrevía a usarlos. Hablaban de duendes antiguos, criaturas que no mataban, solo esperaban. Yo me burlaba de esas historias hasta la noche del accidente. Regresaba solo, cansado, cuando el auto patinó en una curva que conocía de memoria. El golpe fue seco, brutal, y después vino un silencio que me dejó zumbando los oídos. Quedé atrapado entre los fierros sin poder mover las piernas. El motor humeaba y el olor a gasolina me hizo pensar que moriría quemado. Intenté gritar, pero la voz apenas me salió. Entonces los vi. Salieron de la orilla del camino, de entre la hierba alta. Eran pequeños, del tamaño de un niño, con cuerpos delgados y rostros viejos, arrugados como si llevaran siglos vivos. Sus ojos brillaban con una curiosidad enfermiza. No parecían preocupados. Caminaban alrededor del auto, observándome como si yo fuera un objeto roto. Reían en voz baja, con risas secas, incómodas, que me helaron la sangre. Uno se acercó más que los demás. Se subió al cofre y apoyó su rostro contra el parabrisas roto. Tenía dientes pequeños y afilados. Me dijo que aún no me tocaba morir, pero que ya me habían visto. Sentí su mano tocar mi frente. Estaba fría, húmeda,
como la piel de algo que vive bajo tierra. En ese instante perdí el conocimiento. Desperté en un hospital. El doctor dijo que había tenido suerte, que alguien me encontró a tiempo. Pero yo sabía que no había sido suerte. Desde esa noche, nunca estuve solo otra vez. Al principio los veía de reojo, reflejados en los espejos, sentados en la esquina de la habitación, escondidos bajo la mesa. Cuando volteaba directamente desaparecían. Las cosas comenzaron a moverse solas. Objetos cambiaban de lugar. Amanecía con huellas pequeñas de lodo alrededor de mi cama, siempre en círculos. Mis sueños se volvieron extraños. Caminaba con ellos por túneles angostos bajo la tierra. Me hablaban en susurros, enseñándome secretos que no podía recordar al despertar. Empecé a olvidar cosas. Primero fechas, luego nombres. Un día no reconocí a un amigo de toda la vida. Otro día tardé minutos en recordar mi propio apellido. Fui con un curandero. Me miró con miedo y dijo que los duendes reclaman a quienes debieron morir, que cuando la muerte se equivoca, ellos corrigen el error lentamente. Ahora los escucho incluso despierto. Ríen cerca de mí, me llaman por un nombre que no es el mío. A veces siento que mi cuerpo se encoge, que el mundo se vuelve demasiado grande. Sé que llegará el día en que deje de luchar, el día en que camine con ellos por el camino, sin dolor, sin recuerdos. Y cuando alguien tenga un accidente en esa curva, yo estaré ahí, observando, esperando. El pantano siempre había estado al borde del camino viejo, pero nadie recordaba cuándo apareció realmente. Los ancianos decían que antes solo había tierra seca y árboles torcidos, y que una noche el suelo se abrió como una herida, tragándose todo. Nadie se acercaba después del anochecer, no por miedo al lodo, sino por las luces. Pequeños destellos que aparecían a lo lejos, flotando a ras del suelo, como si alguien caminara con una lámpara invisible. Decían que esas luces no eran fuego ni reflejos, sino señales. Señales puestas por duendes para guiar a los caminantes directo a la bruja del pantano. Yo no creía en eso. Regresaba tarde del trabajo cuando vi una luz cálida entre los árboles. Parecía una casa, una ventana encendida, un lugar seguro. El cansancio me venció al sentido común. Seguí la luz sin notar que el camino se volvía blando, que el aire olía a agua podrida y hojas muertas. Entonces escuché risas. No venían de un solo lugar, sino de todos lados. Eran agudas, infantiles, burlonas. Me detuve, pero el suelo me jaló los pies. Pequeñas figuras comenzaron a salir del agua oscura. Duendes. Sus cuerpos eran delgados, sus ojos enormes y brillantes, sus bocas demasiado grandes para sus rostros. Me rodearon, empujándome suavemente, como si jugaran. Cada empujón me hundía más en el pantano. Intenté gritar, pero el lodo me llenó la boca. Fue entonces cuando ella apareció. La bruja caminó sobre el agua como si fuera tierra firme. No era vieja como en los cuentos. Era hermosa, de una belleza antinatural que hacía doler la vista. Su cabello flotaba sin viento. Sus ojos no parpadeaban. Sonrió al verme hundirme y dijo que no quería mi cuerpo. Quería algo más valioso. Me ofreció un trato. Dijo que si le entregaba mi voz, viviría. Que me dejaría salir y caminar de nuevo entre los vivos. El lodo ya me cubría el pecho. Sentía como algo se movía bajo mis pies. Asentí. Ella tocó mi garganta. Sentí un tirón profundo, como si me arrancaran algo desde dentro. Abrí la boca para gritar, y no salió nada. Desperté a la orilla del pantano, empapado, vivo, pero mudo. Desde entonces, las luces aparecen cada noche. Veo personas seguirlas como yo lo hice. Intento advertirles, pero solo puedo mirarlos. Los duendes me observan desde el agua. La bruja me mira desde lejos, satisfecha.
Ahora entiendo el trato. Yo no sobreviví. Me convertí en parte del señuelo. Y el pantano nunca deja de crecer.